Dechrau sydyn i fyny am gastell y gwynt cyn i bobl yna ddod. Mae'r un sy'n dringo drwyddo fo. A ffordd dwi'n mynd rownd o fo. Hwn di'r pigyn da ni weld o tu li. Dwi'n mynd i bwlch y ddwy glyder yma, mae rhaid e. Neu'r ochr arall. Dechrau am gastell y gwynt. A pobl yn dringo fo, wrth gwrs. Dwi'n mynd i wneud hynna. I sicr, yes, nag dw. Ffordd na dwi'n mynd rownd yr ochr. Callia. Bys neu guro, de, bys neu ennill. Bys, bys, fi helwad mynd i fyny fyna. Ond i ddweud bod fi wedi gwneud o, ia. Pwy ffordd dwi'n deud, os mae'n nabod neb. Edrych amdan wyddfa, ie. Edrych yn ôl ar y llwybr da ni wedi bod ar. Pyn bach o dynnu fyny wan. Na, dim i ben o. Rhwng fo, o'n i ddilyn yn y llwybr. Dyn ni allan ochr bella, gobeithio. A deg llath wedyn, mae'r llwybr yn diflannu. Bigo ffordd drwy gerig. I fynd lle mae bobl yn dod lawr. Mewn un bach o hanner ffordd, ie. Pigo fo drwy cerrig hwnna. O, castell y gwynt o'r cefn. Fi'n bach mwy i fyny. Hwna ydi fyny dwytha, dwi'n gobeithio. Rhaid i ddweud, mae, mae llwybr yma'n sobor wal yma. Di rhywfaint de, tan. Bang! Meini mawr. Beth ydyn ni scramble ac i fyny ffwncw di. O, do hwnna'n llawer o hwyl o gwbl. Meini mawr. Mae yna rhyw lwybrau dan fo ond. O'n i'n mynd i obaith ond oes. Un beth fedra i ddeud ydy, aethon ni rownd efo. Scramble. Da ni'n ôl yn. Fyny fyna. Neu dyna be nes i'm sbio ar tro blaen tro yma de. Ni'n gweld y llwybr ar fyna, am Clytar Fawr. Nes i'm tyn sylw dim ar y gribin yma. Mae'n tyn sylw mae rhywun yn sefyll ar ei ben o'na. Mae'n ffordd gorau fynd i fyny nag lawr na de. Mae'r un dy lawr ochr chwith o, a'r un dy lawr ochr dde. Dy'r ochr dde nes i tro blaen de, dros ben meini mwr. Dwi'n mynd yr un ffordd eto, dwi'n meddwl hynna fydd y gwyliwr. Ti'n be, dwi dwi'n fel, dwi'n am fynd lle mae'n dy lawr. Dwi'n meddwl ffordd nes i tro blaen. Dwi'n mynd i chwith yma, mae'n edrych yn pyn bach hawsach. Fan sy'n ar ben y mynydd i chi. Mi godi fyny. Ac yn ôl lawr. Chi. Nag os dwi'n fwriad mynd i fyny ben fyna. Dwi'n dod o ffordd wahanol nes i dro blaen. Dych yn ôl y ffordd dwi wedi dod. gwmpas yma. Neu rhedeg i mewn i Fiona ac Edward a grŵp hogia Gymraeg yn ochr arall i'r um, clip na hwnna. Mae'n braf cael bobl Cymraeg yn yma. Dad. Ond ochr yna mae'r gwyliwr, mae'n rhaid e. Yn i weld? Diwia. Edrych lawr am Llyn Bochlwyd. Llyn Bochlwyd, ia, dim hyn, wel, eisiau blaen. Ac y bendant, de, dim llyn Awstralia, fe nath rhyw Saesnas bras tu nôl fi, de. Ti'n gyrraedd, dos i benno. Dos. Dos i benno. Beth bynnag, llun y gwyliwr. Mae'n glyda fach. Y wal nes i ddim weld tro blaen. Cos nes i ddod fyny ochr bellaf o. Dwi'n gobeithio. Mae'n lwybr eitha. Yw sgria, sgria lawr. Os dwi'n mynd i fi grib tan heddog yma, mae'n iawn. A pwlt bach sydyn, bobl yn top. Bla bla bla. Tai rownd, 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 rownd. Dwi'n eisiau anelu at bobl nag Ac yna ddes i fyny at tro blaen. O gyfeiriad gwahanol, wrth gwrs. Un wylan yma. Chwilio'n fechdan. Ti'n chwilio'n uchel, ydyw. Ochr rownd. Ochr, ochr. Hwna. Felly cymryd llun efo hwn hefyd, ydy. Ti ddim sydd yn y camera melyn, gwbl. Ti'n mynd ar y du. A ffordd i lawr. Neu ffordd yna. Neu ffordd yna, ffordd i fyny. Bach o sgriel i lawr. Bach yn rhydd. Diolch yn ddrwg o gwbl dw. Ar y deg. Ar y deg mae dal cath. Ti'n gwybod beth, dwi wedi gweld un neu ddau bobl yma, ddim yn dringo, sgwn pacs am byd, ddim botel diod. Os nad yn wneud y, y caredon, nid yr gwaith mul, ie. Dyn. Ar y ddeg. Mae beth, rhywun sy'n mynd i fyny ffordd yma, de, i godi'n het iddyn nhw, a'n ngwallt, a'n nghroen. Dyn nhw'n hanner da. Dy lawr am y ddrwg. Ond hein de. Oce, fyny fyma, unig beth fydda i ddeud ydy bod nhw'n creu avalanches. Mae boulders yn fflio rhyw 5 llatha yn ffordd na fan. Yn meddwl am avalanche o'n i. Dim eira, ond efo cerrig. Berig dod fyny, des rhywbeth felly'n dal lawr. Mae'n dod yn agosach. Gweld y cerrig cry yna tu ôl fi. Mae'n obaith. Dyd mae'n obaith yn aml de. Di bwlch tryfan, dyna ni. Sut ydych chi'n mynd bach? No, you're right. I need something for scale, is right. Yeah. Oh, he's 7'8". Di cymryd saib am bach. Gyda bobl pasio fi. Gyda un ddel yn Edrych lawr i Cwm Tryfan. Ochr wahanol. Mae'n mae'n llithrig. Dim yn ddrwg, dim, dim yn berig. Dim yn bwyll, mae'n iawn. Mae'n fech o enwau mynyddoedd tra da ni yma. Mae gen ni foel goch o'n blaen ni. Foel goch arall na. A gall yr ogof yn yna i'r chwith. Wel, dwi'n nabod y tamad yma i'r cwm, de, mae yna gribin o mlaen i yma, lle mae'r llwyb, lle mae'r llwybr yna, wel, yn traed yna. Mynd i fyny. Edrych chwilio am y llwybr ni, fan i lawr tro blaen, llwybr y mwynwyr. Mae ochr arall i'r gribin yna. A ni'n meddwl bod hwnna ddrwg. Mam bach neu beth gwyna eto. Mae'n llawr di Himalayas. Fi'n ei ddeud, ffôn arall, ffordd bonkers yn mynd i fyny mynydd. Dwi'n gall. Iawn dy lawr. Wel, blom yr unwaith gael un sglefr ar yn hun. Ond i'r grib danheddog. A hael yna eto. Byth yn mynd i gallu un da o'na eto. Reit, ydym am bora ddim. Ys bynnag. Llaw byd i ganmol. Ti'n meddwl beth nhw'n dweud wan am lle, y ffordd, ddim lle, ffordd bonkers ddod lawr mynydd. Y sgrin na, yna. Dwi wedi ffeindio un arall, yn y fwy bonkers. Maen nhw'n dringo lawr y creigiau yma. Mae'n bach, ond i'r um, ond i'r grib dan heddog mae'n rhaid e. Wel, dad. Chwarae teg nhw, dweud ond na. Dwi'n lawr y gwlodau yma. Dwi'n falch gweld clawdd. Dwi wedi eisiau dod yma ers blynyddoedd. Di pethau'n mynd i pen bach hawsach fan da. O, di, eitha. Gymryd llun hwnna, ta mae yna foi mewn coch yn dod lawr hwnna, ar wrlod y hafn hwnna. A'r hafn lle mae yna 4, 5, 8 o bobl yn dringo fyny. Na fi ben y mynydd i weld yn iawn, de. Diawl. Ti'n meddwl sy'n eisiau rhaff, bysa? Nawn ni aros o beth sgynnon ni, dwi'n meddwl. O, mwy o sgri, ond... Well yna na dringo creigiau, di. A mynd lawr i cyfeiriad llyn bochlyd yna, chi'n gweld, dwi'n mynd yn bell yna. Sôn am lwybr yn dyn unlla, de. Gychwyn lawr yna. A dwi eisiau mynd. Yn edrach i fyny fan'na, ben y glydar fach yna. Da castell bach o gerig, hwnna di'r un o'r cwpan de. Wedyn mae'r grib yna yn mynd syth amdano de, uniongyrchol, syth amdano. Dim bod fi roed yn fynd ffordd na. Mae'n dweud hynny. Yn ôl lle da ni ddod lawr o. Mae'r clawdd yn benna ar y gamba yn y topiau go. Mae yna rhywfaint o balmant yma oed. Barry bo'n brysur. Ochr cyn bochlwyd oedd. Ond dwi'n mynd i fyny mor bell dan. Ydy, mae'n falch gael o. Wella mynd trwy cerrig sydd di. A lle mae'r haul pan ti isio fo? Dwad i lawr am Lyn Bochlwyd. Beth bynnag. A ta waith a drotio ti. Mae'n siarad efo un efo un arall yna fi'n cymryd um, hanner galwyn o ddŵr allan o'r, allan o'r afon. Rhaid yn dweud, di'n saff? Wel, dim, dwi'n dyfod, os ni'n dim o beth. A un arall yn dweud, Be os oes yna anifal di marw yn uwch i fyny? Yn ateb i bob tro dy. Ydy drotch, antibiotics natur. Dwi'n 50 rhywbeth a byr rhan aml fe'n sal. Dwi'n beth e, fyddai byth yn gwybod lle mae pen, um, pen glydar fach yma. O'n i'n gweld yn dringo fyny, o'n i'n gweld rhyw gastell bach ar ben lle hwnna di'r copa medda fi. Dwi'n meddwl na oedd yna pethau uwch yna. Sgyn i yma de. Hwnna'r pethau fawr de. Na, ci pen y gribin yna. Anwyl dad. Sy'n nhw bell yw'r O! O, mae haul yn dod i dywynnu ni ar y ffordd adra. Wel, llyn bochlwyd. Smile! Anwyl, dad ti bod i fyny fyna, ti'n gall. Na, nes i mynd lawr yna. Nes i lawr fyna. Dros sydyn. O, hwnna'n sydyn. Fel dwi eisiau mynd. Pwy sy'n sownd? Pwy sy'n mynd i le gwirion? Mynd amdano gribi yna fyna, fatha. Ah. Gweithio na mond ymarfer yma nhw. Neu chwilio am y llwybr lawr yn. Sy'n meddwl bod yn deb yna filiynau bobl wedi bod yma dros blynyddoedd dyn. So dwi'n meddwl bod yna llwybr eitha, eitha clir. Nes croesi'r afon gyntaf. Dim rhyw glir iawn lle mae'r llwybr yn dod lawr yma, da ni wedi torri ar draws cerrig yma. Ond mae yna gerrig man yma, a dwi'n gweld rhywun yn cerdded lawr beth sy'n edrych y llwybr yma. Wedi, de, dwi'n gweld pobl yn cerdded ffordd na fyd, ochr allan afon. Dyn, lawr amdan lle maen nhw yna, dwi'n meddwl. Da, dyna de. Ti'n ochr yma i'r afon, ochr yn lwybr, de, ti'n gweld palmant ochr arall. Ti'n mynd gweithio de. I gweld y llwybr. Nes i weld yn y gwylodion yna, o Llyn Bochlwyd. Fatha grŵp o mlaen i dod i fyny ben fyma wan, dyma nhw wedi... Ai fel o fyna da ni eisiau bod, maen nhw. Ia, fyna dwi eisiau bod. Dyma edrych mor serth, sbio fyny. Ond hwnna ddim yn hawdd o gwbl. Tamad yma'n iawn. Mae'r tameidiau creigiog fatha spiky fyna. Mynd i fyny cyfeiriad yr afon. Na, mae'n hawdd o gwbl. Os mond gwneud hwn, eich fo'n iawn. Dim ar ôl bod yn trampio mor ia. Felly wnaeth i wella mach. Mae'n peth. Rwy'n yma gerrig fe, gerrig camu. Be dydy hwn yn byd ond cors yma. Diolch i Dduw mae cerrig. Mae'n rhywle swn i'n mynd am wyliau. Ie. Yeah. Beth i'n weld yn aml, dydy gwartheg y mynydd. Clogwyn y tarw rhywun. A bwncan y tarw. Oh, diolch i Dduw. Y ben draw y llwybr lle maen nhw'n mynd efo'r llwybr um, Llyn Idwal. Gweld y clawdd bach yma. O hwn fydd y dwytha. Os mynd i ffindio ffordd adra yma, dwi'n helpu chi. Diolch i'r nefoedd. Concrit, tarmac. Y swelau garreg eto heddiw, dwi'n mynd i sgrechian. Be da ni de? Diolch i Dduw. Tan tro nesa. Ta-ra.